gago! Likod mo! Likod mo! Likod mo! Diyan pa rin? Wala na. Takbo! Takbo! TPC! Uy! Ang pangit mo, gago. Fucking ina mo! Uy! Uy! Fucking ina mo! Uy! Uy! Boss! Ay, puta! Gago! Ay, gago! Patay! Okay, Lods. Ah! Ano? Ano? Stop it, bro. Ready. Ay, puta! Binato! Paano mo binato? Uy! Puti. Dito ulit. Dito agad ah. Pre, oh. What the hell? Aray ko, halop ka! Dito mababo. Bumalik ka dito. Ah, ito! I-drop mo siya dito niyan, pre. Ah. Ito, may susi, min. Ay, gago. Buksan mo yung pinto dyan. Ano? Pre. Ah. Gago, nagbukas. Ay, po. Nakalak na. Nilak ng multo, pre. Gagit, ginamit yung dark gun ko, pre. Wala. My bad, G. Power Snoopy. Pre, meron sa likod mo, pre! Ha? Wala. Ginawa niya. Hindi po Wala. ako. Di ako takot. Kailangan mo siya tignan. Uy! Likod mo, gago! Likod mo! Susi? Ay, gago! Takbo! Diyan pa rin? Wala na. 2 steps ahead. Takbo! TPC! I am always 2 steps ahead. Maduga, potek. Tipi siya eh. Hindi yung ilaw. Ay, gago! Takbo! Hello, sir. Hello, pre. Takbusin! Takbo, pre! Pre, nasan ka? Pre, nasa likod ko! Ayun din na. Ang lapit. Likod mo, Sid! Pre, Ned. Pre! Wow! Tuloy, pre! Oh, shit! Dapat pwede. Uy, gago! Gagi, hindi na siya nag-despawn! Oh my god! Shit, mamatay ako! Oh, fuck! No! Gusto mo last? Good run naman. G. Pal ka ba, boss? Uy! Let's go, Hakig, sir. We are so in. O, game mo, speedrun, no? Tapos, bukas na yung maintenance. Tara, maintenance. Oh, shit! Bago yata to, par! Par! Sino to? Yung statwa yan, eh. Talikod tayo. Lan. Babariling. Takina, may chikinini, pre! Ano ba ako? Uy! Shit! Shit! Tanga ka, ba't mo kasi nilapitan? Pre, nandito siya. Uy!
Yo. Oy, counter ba yung dalawa? Ha? Asa yung isa? Asa yung isa? Left, up, up, up. Right, left, right. Wow, let's go! Royal Crown. Nasaan yung exit? Ay, pota! Nasa... Ito yung exit, pre, oh. Binabantayan nilang tatlo. What the fuck? Nagtutulak, ano? Puta pilay. Takbo, takbo! Takbo! Ay! Walang grace period. Ay! Di kita abot! Uy! Oh! Boss, hindi kita abot, boss! Ay, God! Ikaw muna dyan, pre. Ako'y mag-snap kasi yung 1, 2, 3, 1, 2, 3. Julio Wala. Carlitos! 100 milyon para sa'yo!